Deldemir. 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 Baba. İşin içinde iş var Ulu Bilge. Yoksa karşımda enik gibi titreyen Tangut bana diş geçirmeye cesaret edemezdi. Eğer Saadettin köpek onun önüne kemik atmasaydı buna cesaret edemezdi. Leşini Saadettin köpeğe yollayın. Kendi ecelini görsün. Hemen Ögeda'ya gitmek için yola koyulmalıyız Ulu Bilge. Yaralarını ağır Noyan. Dinlenmelisin. Kaybedecek vaktimiz yok. Daha büyük ve daha güçlü bir orduyu savaşa hazırlamalıyım. Devletimiz sulh etmiş, sultanımızın en değerli emiri Saadettin Köpek sırf bu meseleyi çözmek için obamıza kadar teşrif etmiş. Hiçbiri, ama hiçbiri umurunda değil bunların. Sırf Noyan'ı öldürebilmek için peşinden gidecek kadar başı bozuk bunlar. Tangut'u öldürmüşler. Noyan da kaçmayı başarmış. Sungur Tekin ve Ertuğrul yaşadığı müddetçe ayağımıza dolanmaya, başımıza bela olmaya devam edeceklerdir. Şu ölen demirci. Cenazesi yarın mı? Evet. Yarın Konya'ya gitmeden onun cenazesine katılacağım. Gereğini yaparsın. Madem Mevta ile bu kadar yakınlar, acılarını paylaşmak isterim yiğit kardeşlerimin. Seni yanlış mı duydum Emir Saadettin? Ben ölmeleri gerek diyorum, sense acılarını paylaşmaktan söz edersin. Hangisi daha güçlü? Gümüştekin. Bu mu? Yoksa Pusat'ın mı? Pusat'ın kestiği toprak olup gider. Lakin bunun kestiği hep daim kalır. Selçuklu'nun uçbeyi olacaksan şunu iyi bileceksin. Her kim ki işini sadece pusatıyla halletmeye kalkar, ömrü pusatının kestiği kadardır. Asıl maharet işte bu Selçuklu oyması gibi kalıcı olabilmeyi bilmektir. Kansız zaferler elde edip ahaliye gün yüzü göstermektir.